Cuando pisas fuerte, hace un ruido un poco... no es muy agradable. Lo que pasa es que cuando... Dios, necesito ir al baño. Si eres nuevo en mi canal, normalmente soy un poco más interesante. Solo un poco, pero sí, un poco más interesante que esto. Estaba a punto de empezar el video aquí, chicos. Bienvenidos de nuevo al canal, pero unos trabajadores en el andamio muy graciosos están teniendo unas conversaciones muy ruidosas y extrañas justo encima de mi cabeza. Así que creo que primero vamos por un café y luego regresamos a esto. ¿Qué está pasando? Él acaba de gritar. Creo que lo sabes. Dijiste, Dios, necesito ir al baño. En fin, café. Conseguimos una bolsa muy grande de café. Eso nos durará un par de días. Y ahora vamos a una tiendita de granja a comprar algunas cosas. Pero pensé que en el video de hoy les pediría algunos consejos porque tenemos unas cuantas cositas pasando con la vieja Range Rover. Por cierto, cinturón de seguridad nuevo y se estaba atorando un poco. Y compramos spray de silicón como ustedes recomendaron. Y ahora regresa solo, porque antes teníamos que meterlo de nuevo porque estaba un poco... Era un cinturón de seguridad nuevo para nosotros, pero estaba un poco sucio. Así que lo limpiamos todo y ahora funciona perfectamente bien, como debe ser un cinturón de seguridad. Porque si recuerdan, el anterior estaba muy deshilachado, pero ahora ya estamos listos para usarlo. Así que sí, hay algunas cosas de las que quiero hablar hoy. La Range Rover está haciendo algunos ruidos interesantes en varios lugares. Así que me pregunto si alguien con experiencia podría contactarme en los comentarios y darme algún consejo, porque está muy bien en la parte delantera. Me encantan esas luces a lo largo de... ¿Cómo se llama esa parte? Muy bonito, estoy distraída. En realidad hay 3 ruidos específicamente y yo tenía la intención de grabar solo uno en este video, pero desde que tuve la idea de grabarlo empezaron a ocurrir otros 2 ruidos. Así que aquí estamos grabando, o probablemente no debía haber pasado por este espacio. Perdón, a todos. Ahora tenemos 3 ruidos que diagnosticar gracias al poder de YouTube, así que bienvenidos de nuevo al canal. Estoy a punto de llegar a 20.000 suscriptores, así que muchas gracias. Es una locura. No esperaba esto para nada. Sí, es realmente increíble que hayamos formado una pequeña comunidad aquí. Básicamente he estado usando este auto a diario. Lo he tenido por varias semanas y me ha encantado. Mira a estas personas pasar. Me encanta dejar pasar a la gente. Es de mis cosas favoritas. Y me encanta cuando... ¡Ay, ese BMW fue un poco grosero! No es de extrañar que los BMW tengan mala fama. Me encanta cuando la gente se molesta conmigo por dejar pasar a otros. Yo dejo pasar a tantas personas como puedo. Honestamente, todos tienen un lugar a donde ir. Todos salieron de su casa por una razón. Así que, cuando la gente empieza a molestarse porque otros van despacio en la carretera, me parece divertidísimo. No sé. Mi objetivo en la vida es dejar pasar a tantas personas como pueda, tanto peatones como autos. Hacer mi parte por la sociedad, por el mundo. Voy a volver a subir eso porque hace mucho ruido. Pero sí, he estado manejando este auto todos los días y pensé en traerlos conmigo hoy porque eso es lo que estoy haciendo. Lo estoy manejando a diario para hacer algunos mandados. Ya recogimos nuestro café y ahora vamos rumbo a la tienda de la granja Goodwood, que es una tienda encantadora donde venden algunas cosas que necesitamos comprar. Así que sí, es como media hora de camino hacia el campo, lo cual será encantador, espero. Secretamente espero que podamos ver algunos autos interesantes porque a menudo hay autos muy bonitos alrededor de Goodwood. Y no sé, algún día me encantaría vivir cerca de Goodwood porque siento que es un lugar muy de autos. Es como el lugar más de autos en nuestra zona, supongo. Siempre ves autos bonitos circulando por ahí. Recientemente estuvimos en el Festival de la Velocidad y sé que algunos de ustedes también estuvieron ahí por los comentarios. Me hicieron saber que también estuvieron ahí. Un día muy, muy genial, me encanta. Y si nunca has ido, puedes conseguir boletos para el próximo año, entonces te lo recomendaría muchísimo porque es como el sueño de cualquier amante de los autos. Me encanta absolutamente. Nunca he ido al Revival, lo estoy considerando, así que dime si lo recomendarías si ya has ido antes. Pero también solemos ir a los clubes de desayuno de Goodwood. A menudo estamos ahí solo dando una vuelta y mirando un poco. Estuvimos el fin de semana pasado, no, hace 2 fines de semana en el... Creo que era el club de desayuno clásico, el club de desayuno de autos clásicos, que estuvo muy bien y te dan un buen rollo de salchicha. Bueno, no es un rollo de salchicha. Sí, una salchicha en un pan, pero no un rollo de salchicha. Doy una vuelta por ahí, siempre es una buena mañana en Goodwood. Así que sí, vamos para allá ahora. Y luego, una vez que lleguemos, sí, vamos para allá ahora. Y luego, una vez que lleguemos ahí, me bajaré del auto y ojalá pueda intentar como imitar, no, ¿cómo se dice? Hacer estos ruidos. Crear algunos de estos ruidos para ti y así podemos averiguar exactamente qué está pasando. De hecho, probablemente pueda mostrarte el primero ahora. Así que si enciendo el aire acondicionado, disculpa el ruido del viento por un segundo. Por supuesto no va a hacerlo cuando lo necesito. Espera. Espero que puedas escuchar eso. Es como si hubiera un ratón atrapado dentro del aire acondicionado. Lo voy a apagar de nuevo para que no sea tan molesto mientras ves esto. Ya sea como... O es constante y es como el chillido agudo más irritante. Ese tipo de chillido que te atraviesa la cabeza y te da dolor de cabeza al instante.
Así que una maravilla, me encanta. No tengo idea de qué es. Tiene que ver con el aire acondicionado porque solo suena cuando el sistema de ventilación está encendido. Así que si lo volvemos a encender, o sea, a veces pasa, ahí está. ¿A qué suena? Quiero decir, el clima ha estado hermoso. Así que hemos tenido el aire acondicionado encendido mucho y está agradable y frío. El aire sale bien frío en comparación con nuestro último L322, que era un poco irregular con el aire acondicionado. Nunca sonaba, nunca se sentía tan frío como debería. Este funciona perfectamente y ha sido muy agradable tener también la opción de asientos ventilados. Aunque sí se siente un poco como si te hubieras mojado, como que lo amo y lo odio al mismo tiempo. Pero este ruido chirriante, no sé qué es, no sé por qué está ahí. Hemos intentado golpearlo y darle unos golpes cuando está encendido. Nada parece funcionar. Así que me pregunto si es algo que necesitamos desmontar algunas partes, pero sé que todo el área del tablero es muy complicada por dentro. Cualquier consejo sería muy apreciado en los comentarios. Si alguien más tiene roedores viviendo entre sus Range Rovers, por favor avísenme. Acabamos de entrar en la finca Goodwood. Estamos a punto de llegar y quería intentar mostrarles este otro ruido, el segundo de los tres, en una carretera más tranquila. Cuando compramos este auto tenemos papeles como recibos de que los turbos fueron reacondicionados, así que tenemos recibos de cartuchos nuevos, turbos reacondicionados. Cuando lo llevamos al taller el otro día para arreglar el cinturón de seguridad y revisaron la cajuela y esas cosas, ese es el próximo video, chicos, por cierto. Encontramos una solución para la cajuela y eso se va a arreglar en el próximo video y yo misma voy a hacer algunas cosas en eso. Así que asegúrense de suscribirse para ver unas reparaciones caseras. Cuando lo llevamos, les preguntamos sobre este ruido que hemos notado. Es como un sonido de sirena, como un zumbido. No es un sonido muy agradable cuando pisas el acelerador. Y obviamente este es un 4.4 TDBA, quieres disfrutar el motor. Quieres disfrutar la sensación de pisar el acelerador y conducir. Pero en este momento, cuando pisas el acelerador, no es un sonido muy agradable. Así que voy a intentar replicarlo en un momento. Pero el taller y algunas personas básicamente me han dicho que debido a la edad y el kilometraje, es como una de esas cosas que o le pones nuevos turbos o simplemente te acostumbras y lo aceptas. No hay una solución fácil o rápida, pero muchas veces en YouTube encuentras una manera o algo para mejorar las cosas. Por eso quería decirlo hoy, para ver si había alguna manera de hacer algo al respecto que no implique gastar como 3.000 en un turbo nuevo o 2 turbos nuevos. Y dime, ¿tú crees que esto siquiera sea un turbo? Porque el ruido sube y baja con las revoluciones, no se activa en cierto RPM. Incluso cuando estás en ralentí y empiezas a acelerar el motor, sigue ahí. Es que cada vez que aceleras, suena como si una patrulla me estuviera siguiendo, lo cual es bastante inquietante. Hola, ¿me escuchas? ¿Te gusta nuestro nuevo micrófono? Sí, ya tenemos para hablar. Y eso significa que puedo susurrar, pero aún así me puedes escuchar. Es muy ingenioso. Suena como si estuviera en tu oído y también puedes escuchar un pequeño tic. Así que voy a intentarlo y voy a sacarte por la ventana. Agárrense fuerte, todos. Creo que probablemente puedes escuchar eso, pero lo voy a hacer de nuevo contigo adentro, por si el ruido del viento era demasiado. Así que ahora... De verdad espero que esté saliendo como debería en la cámara. Para mí es muy... sí, incluso un pequeño golpecito. Es como un tipo de ruido. Me gusta pensar en mí misma como una persona bastante activa en la vida cuando puedo serlo. Sin embargo, con lo que hago me encuentro sentada mucho tiempo, ya sea manejando un auto o sentada en un escritorio. Hasta ahora. Les presento el S7 Pro de FlexiSpot. Esta es mi nueva configuración de escritorio, chicos, y no podría estar más feliz. Si me siento por mucho tiempo, primero que nada, sabemos que no es bueno para ti. Pero esto puede aumentar los niveles de energía, mejorar la circulación y ayudar con el dolor de espalda. Tengo una postura increíble y si siento que quiero que suba o baje un poco, simplemente lo ajusto mientras lo uso. También, como mi Range Rover, tenemos configuración de memoria y además tiene un pequeño puerto USB aquí, muy práctico. El acabado en sí es increíble, me encanta que sea curvo, no parece un escritorio común. Soy un poco inquieta, así que tener algo donde pueda estar sentada o de pie como quiera es muy útil. Quiero hacer una prueba de estabilidad. Se tambalea muy poco y además es un escritorio muy resistente. Puede soportar hasta 160 kilogramos y yo no peso eso, así que podría caber casi 3 veces yo aquí. También tiene una garantía de 10 años y una política de devoluciones gratuitas de 60 días, además de una de mis funciones favoritas, la gestión de cables. Así que habrá un enlace abajo si quieres checarlo. Pero bueno, suficiente sobre el escritorio de Lucian. De vuelta con Lucy en autos en el estudio. Y no sé, es como que cuando ya baja velocidad está más o menos bien porque no estás pisando el acelerador, pero es solo ese inicio, como que... Bastante buena impresión. Bien, ya casi llegamos. Estamos entrando a la tienda de la granja.
Sí, es una de esas cosas molestas en las que piensas constantemente cuando manejas. No es como un problema del fin del mundo, es un poco molesto. Vamos a bajarnos ahora y le pediré a Jorge que grabe desde afuera. No quiero ser demasiado molesta porque en realidad es una zona bastante bonita aquí y hay una señora muy amable que trabaja aquí, que conocimos la última vez, y es muy tranquilo y pintoresco, y no necesitan un motor V8 rugiendo en el estacionamiento para mostrarte el sonido del turbo. Pero se los voy a mostrar porque creo que también será útil escucharlo desde afuera. Jorge, puedes mover tu... No, no muevas tu cabeza, la cámara. Y también vamos a acercarnos más para escuchar ese golpeteo, porque todavía no he descubierto qué es. Pero solo como nota aparte, el auto en sí está funcionando perfectamente en todos los demás aspectos. No está afectando el rendimiento. No está afectando la conducción de ninguna manera, todo está funcionando muy bien. Toco madera, nunca debería decir eso en un Range Rover, nunca debería decir eso sentada en un Range Rover. ¿Por qué lo dije? Pero sí, es solo como ese ruido un poco molesto que hace, no es como que escucho el ruido y siento algo. Es literalmente solo como un tema de audio, como un ruido. Qué video tan extraño. Aquí hay 3 ruidos, no estoy segura de qué son. Puedes ayudarme a descubrir qué hacen, pero sí, Jorge, si te bajas ahora. Bien, entonces Jorge va a pisar el acelerador ahora. Ahí sí, es solo esa parte aguda como en la cima de la montaña, si te imaginas que es una montaña. Hace un whoosh y luego se suelta. También sonaba muy saludable, ¿verdad? Y eso en realidad es similar al tercer ruido cuando apagas el motor. Tenemos este ruido cuando entra en reversa, no estoy segura de qué es eso tampoco. Suena como, no sé, como si alguien se tropezara. Es un ruido un poco extraño también, pero ese es el tercer ruido. Vamos a entrar rápido a la tienda, compramos lo que necesitamos y luego regresamos para mostrarte el ruido número 3 del... Una compra rápida que no pediste de la tienda de la granja. Así que conseguimos algunas cosas diferentes. No tenían leche cruda, que era lo que realmente estábamos buscando, pero sí tenían un poco de crema doble que me dieron porque estaba por caducar. Me dijeron, puedes llevarte esto gratis porque ya tiene 2 días de caducidad. Y voy a intentar hacer mantequilla con ella, así que ese es un reto para más tarde hoy. Luego conseguí una selección de diferentes carnes. Tenemos carne molida de cordero, un corte de tocino de cerdo, panceta de cerdo y algunas salchichas de cerdo. Y luego un poco de ese delicioso queso. Lo probé la vez pasada. Así que el Charlton y también un poco de mantequilla Self-Dons. Así que si están por la zona, les recomiendo mucho la tienda Goodwood Farm Shop. Es un buen hallazgo y a menudo venimos solo para llenar el congelador. También compré estos pequeños Skinny Finis. No sé qué son como galletas de queso. Y también compré un ramo de flores, porque ¿por qué no? Pero bueno, ahora vamos a intentar encontrar la causa del tercer ruido, que es lo que pasa cuando ponemos reversa. Si eres nuevo en mi canal, normalmente soy un poco más interesante, solo un poco, pero sí un poco más interesante que esto, pero rápido. ¿A poco no se ve hermoso el Range Rover en este entorno, en una granja donde debería estar? No estoy haciendo mucho, solo literalmente recogiendo un cartón de leche y un poco de queso, pero definitivamente se siente como en casa aquí. Y esta es la otra cosa buena con este micrófono que tenemos. Puedo seguir hablando, o sea, podría darme la vuelta, podría tener una conversación así y aún puedes escuchar lo que estoy diciendo, lo cual es un poco raro. Pero a menudo me pasaba que cuando hacía estos videos estaba caminando y mostrándote algo en el auto. Y George me decía, mira a la cámara, no te pueden escuchar porque teníamos un micrófono direccional. Pero con esto puedo hacer lo que quiera y aún puedes escucharme, lo cual es genial. Bien, así que vamos a intentar ponerlo en una posición subiendo una pendiente ligeramente porque creo que es cuando realmente puedes escucharlo. Como puedes ver, Jorge está afuera del auto. Él va a intentar tomar la toma mientras yo retrocedo. No quiero retroceder y chocar contra una pared muy rápido porque eso también sería incómodo, ¿verdad? Si voy ahora ahí... Oye, ¿escuchaste eso? Déjame a mí. Si esta vez saco un poco el micrófono por la ventana del auto, no quiero estar haciendo esto mucho tiempo porque en la oficina probablemente están pensando qué está pasando. Así que probablemente ya escuchaste eso. Es como una especie de, sí, como una liberación de presión. Es como... Perdón de nuevo, qué video tan raro. Jorge está detrás de la cámara preguntándose por qué está conmigo en este momento. De nuevo, cualquier consejo, por favor déjalo en los comentarios porque no tengo idea de qué pasa con este auto. Todas estas cosas son cosas que notamos desde el principio, pero ahora que ya arreglamos las otras partes, se notan más. No son cosas insoportables, pero sí son un poco frustrantes y preferiría no tener que vivir con ellas.
Así que sí, cualquier mecánico o dueño de una L4 L322, por favor dejen sus comentarios, háganmelo saber, diagnostíquenlo por mí, gracias. Así que sí, como dije, en el próximo video vamos a arreglar la cajuela. Como saben, la parte inferior de la puerta trasera está atascada en este momento. Ya lo diagnosticamos. Compramos el interruptor, vamos a reemplazar el interruptor y también compramos los amortiguadores, los cables gruesos como cables de metal, no recuerdo cómo se llaman, que sirven para mantener la puerta trasera abajo. Así que ahora mismo el lado izquierdo está perfecto. El lado derecho se salió, así que no puedes ponerle presión sin que se doble hacia la derecha. Así que necesitamos reemplazar ambos. Y sí, ese es el próximo video en el canal. El que sigue después de ese, tenemos un auto de prensa, un auto prestado por otro fabricante, así que tengo muchas ganas de probarlo. Pero sí, espero que estén disfrutando todos estos videos recientes en el canal. Hemos estado subiendo uno cada semana de manera regular. Así que eso siempre es bueno. Y sí, muchas gracias por ver de nuevo. Si te gustó el video de hoy, por favor dale un gran like y suscríbete si eres nuevo. Y nos vemos muy pronto en el próximo Lucy en Autos. Adiós. Es realmente difícil para mis antebrazos. También es una joya. Fortalece. ¿En serio? Quiero ver la magia suceder. Lo sé, sigue esperando, sucederá. No lo voy a creer hasta que lo vea. Es tan difícil. Este es el ruido que escuché desde la sala y yo estaba como, ¿qué? ¿Qué está haciendo ahí adentro? Conseguí un poco de bombeo con eso. Hola, es realmente... Pequeño. De hecho, también es un tazón mucho más grande que hace un minuto. ¿Así que le agregas un poco de sal de mar? No, todavía no. No, sí, probablemente arruinaría el proceso. Sí, podría hacerlo para extraer La mantequilla. primero. Mira, Nos vemos luego, perdido. se ha vuelto más espeso. Se hizo más grande. ¡Aleta! ¡Cuello de aleta! Sigue así, buen trabajo, Alan. Sí. Lo verás en un minuto. La leche simplemente empieza a salir de ahí. Es tan raro. ¿Qué es esto? Es tan extraño. Sigue grabando. Sigue grabando aquí. Además, eso va a salir mal. Esto es, ni siquiera sabemos si va a funcionar. Dios mío. Espera, ¿qué? Mira, ahí va, hay una salpicadura. Eso está loco. Eso está increíble. Eso es increíble. Estaba completamente seco, Dios mío. Vamos a hacer... Solo gira el... Esa es su mantequilla. Eso está genial. Eso es mantequilla. Eso es suero de leche. Increíble. Yo estoy... Está realmente bueno.